Суал: напсалде данде рагъ гьаби буго бищун кӀудияб гъазават. Хасго гьаб заманаялъ захӀмат гьечӀищ нилъее напс куцизе? Машинабазда рекӀун гурони, хабалазде унаро, мавлидазде унаро, телефоназ кӀалъан къваригӀелал тӀубала. Цинги къаркъала, цинги куцай нилъер гьедин гьечӀо, щиб гьабилеб гьелъие даруилавлъи буго. Гьанже щиб гьабилеб абун, щиб гьабизе бихьизабилалда. Нилъ гьединаб заманалда дандчӀвазе хъван рукӀун руго нилъ. Цинги къаркъала черхалъе, черхалъе, гӀавраталъе рахӀат цӀикӀкӀанагӀан, ракӀалъе, рухӀалъе, гӀакълуялъе рахӀат хвей цӀикӀкӀуна. Нилъеца цинги чохьол шагьватал тӀалабал цӀикӀкӀун гьарунагӀан, рухӀиял тӀалабазул лаззаталдаса нилъ махӀрумлъула. Къаркъала черхалъ рахӀат цӀикӀкӀун щванагӀан, тӀагӀат-гӀибадаталъе кӀвахӀаллъула. РухӀияб рахъ цинги гӀодобе бортула, тӀаса гӀодоб уна. Гьелъ буго жакъа нилъ цинги какал разигицин, кӀвахӀалал руге, хӀалихьатал руге, мажгиталде рачӀинги гьечӀо нилъер, жамагӀаталде рачӀинги гьечӀо нилъер, цинги мажлис-мавлидалде рачӀинги гьечӀо нилъер, гьелъие нилъер регӀелги гьечӀо щолеб, нилъ руго цинги риххун. Цинги дов хаслихъе, дов никӀал гӀадин, цо ахирисеб къо бачӀарал чагӀи гӀадин, дуниялалда риххун руго нилъ. Жакъа щвечӀони жугьутӀав гӀадин метер холел хӀинкъун руго нилъ жакъа. Гьеб жугьутӀазул тӀабигӀат нилъер жаниб бачӀун буго, дуниял бокьиги цӀикӀкӀун буго, гьелдехун руссинги нилъер цинги бугебщинаб кӀварги элда буссун буго. Жакъа нилъер регӀел гьечӀо, гьеб мехалъ нилъее захӀмат гурхӀунищ букӀине напсалде гъазават гьабизе. ТӀаде жоялъеги цинги битӀаралда тӀекъалги абун, тӀекъалда хӀакъалги абун, бегуниса ккун ишги буго. Цинги кинабниги дуниялалдаса ракӀги буссинабулеб, зугьд, варагӀалда тӀад чӀарал тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул муршидзабазде, шайихзабазде, устарзабазде, гӀалимзабазде, цинги ширкги гӀунтӀизабун, куфруги гӀунтӀизабун, бидгӀаги гӀунтӀизабун, гьел инжит гьарулеб бакӀалде щун буго нилъер иш. Датава мекъса ккунха, 180 градуса мекъса ккун буго нилъ.